Intant Gjosuè al jere deventât vieli e indenant cui agns. Il Signôr i disè: Viôt trop vieli che tu sês e cetant in sù cui agns, e cun dut chest ti reste di cjapâ ancjemò un disordin di tiaris. Ve dutis lis tiaris che ti restin, ducj i distrets dai Filisteos e dute la regjon dai Ghesurits. Di Sicor, in face dal Egjit, fin tal confin di Ecron par disore, che al sarès dai Cananeos. I cinc princips dai Filisteos a son chel di Gaze, chel di Asdod, chel di Ascalon, chel di Gat e chel di Ecron. I Avits a son 18. Dute la regjon dai Cananeos e are, che e je dai Sidonês, fin ta Afec e fin tal confin cui Amoreos. Po la regjon di Biblos, cun dut il Liban a soreli jevât, di Baal Gad, dapît de mont Ermon, finamai a la jentrade di Amat. Dute la int dai monts dal Liban, fin ta Misrefot Maim, e ducj i Sidonês, mi tocje a mi di fâju cori denant dai Israelits. Tu, tu âs dome di dividi il paîs e di dâlu in ereditât ai Israelits, come che jo ti ai ordenât. Al è rivât il moment di dividi cheste regjon e di spartîle fra lis nôf tribûs e la mieze tribù di Manasse. Cheste mieze tribù di Manasse, insiemi cui fîs di Ruben e di Gad, e veve bielzavude la sô part, ce che Mosè ur veve dât di là dal Jordan a soreli jevât, come che Mosè, famei di Diu, al veve dit in chê volte. Scomençant di Aroer, ad ôr de valade dal Arnon, cu la citât che e je tal font de valade, e dute la plane di Madabe fin ta Dibon. Dutis lis citâts di Sicon, re dai Amoreos, che al veve regnât a Chesbon, fin tal confin cui Amonits, e ancjemò il Galaad e la regjon dai Ghesurits e dai Maacatits, cun dute la mont dal Ermon e dut il Basan, fin a Sacle. E tal Basan dut il ream di Og, che al veve regnât a Astarot e a Edrei, che al fo ancje l'ultin restât dai Refaims. Mosè al veve vinçût e spodestât chescj res. Ma i Israelits no rivarin adore di parâ fûr né i Ghesurits né i Maachetits, par la cuâl Ghesù e Maachè a son ancjemò framieç di Israel. La tribù di Levi e fo l'uniche che no i derin un toc. La sô ereditât a son i sacrificis consumâts dal fûc pal Signôr, Diu di Israel, come che veve dit il Signôr. Mosè ur veve dât a la tribù dai fîs di Ruben une part daûr des lôr fameis. Ur tocjà, partint di Aroer, ad ôr de valade dal Arnon, cu la citât che e je tal font de valade, dute la plane fin ta Madabe. Chesbon, cun dutis lis citâts che a son su la plane, Dibon, Bamot Baal, Bet Baal Meon, Jaas, Chedemot, Mefaat, Chiriataim, Sibme e, su la mont de Arabe, Zeret Zacar. Bet Peor, lis sclevis bagnadis dal Pisghe, Bet Jesimot, dutis lis citâts de plane e dut il ream di Sicon, re dai Amoreos, che al regnà a Chesbon e che al jere stât batût di Mosè, dutune cui princips di Madian. Evi, Rechem, Zur, Cur, Rebe, sotans di Sicon, che a jerin a stâ a 20. Riguart a Balaam, fi di Beor, l'induvin, i Israelits lu vevin passât a fîl di spade cun ducj chei che ju vevin fats fûr. E cussì il confin dai Rubenits al jere il Jordan e il so teritori. Cheste e fo la ereditât dai fîs di Ruben daûr des lôr fameis, lis citâts cui lôr borcs. Mosè ur veve dât a la tribù di Gad, ai fîs di Gad, un toc daûr des lôr fameis. Ur tocjà Jazer e dutis lis citâts di Galaad e mieze regjon dai Amonits fin ta Aroer, in face di Rabe, e da Chesbon finamai a Ramat Mispe e Betonim, tacant di Macanaim fin a la regjon di Lodebar, e te valade, Bet Aram, Bet Nimre, Sucot e Zafon, ce che al jere vanzât dal ream di Sicon, re di Chesbon. Il Jordan e dut il toc che al lave fin dapît dal mâr di Ghenezaret, di là dal Jordan a jevade. Cheste e fo la ereditât dai fîs di Gad, daûr des lôr fameis, lis lôr citâts cui lôr borcs. Mosè i veve dât a la mieze tribù di Manasse une part daûr des lôr fameis. Ur tocjà, tacant di Macanaim, dut il Basan e dut il ream di Og, re di Basan, e dutis lis borgadis di Jair che a son in Basan, va a dî 60 citâts. Mieç Galaad, dutune cun Astarot e Edrei, citâts reâls di Og in Basan, ur lerin ai fîs di Machîr, fi di Manasse, anzit, a mieç dai fîs di Machîr daûr des lôr fameis. Ve ce che Mosè ur veve dât in ereditât ai passons di Moab, di là dal Jordan, in face di Gjeric a jevade. A la tribù di Levi, però, Mosè no i veve lassade nissune part. Al è il Signôr, Diu di Israel, la sô legjitime, daûr che al à dit lui.